Kidamtang tarikre thom arninilitum ahin pen Karbiang Long Women Justice Forum na pen United Karbiang Long Women Association na pen serdiun pia thakasong na pen nilitum press meet kidopo na teng kidamtang alam ki Nisam Jane alam ki puthang itum dopon lo na pen halabang so arninilitum putbona bangke iruyang bong Nisam Jane kechok che puthang ritarlip nangji na pen alam khans kame nep ingnang si kechok che kumadabang puma ingwai insai pamekasi lalu naura rom kami lang ko nai ko puthar itum chuniri padopon apen Karbiang Long Township Council funds kami ni itu alang itu madukan mate akulat trading license ing thanai ko bangke ni itum kami alu pipon lo lapen lason hat taxi DC funds kami ni itum solo song defense kami ni itum isi kachuning rialo lo complain lo ba memorandum itum pilo daso pidet pen api ako KSC tumpen join handa pena ana song do song kri sini tum chingrum si join a memorandum stame nitum pipono di si panta stame nitum manang pulo nilitum tarik kri si ani nitum alu pidam lo lapen hada di si baido sami tum hana pudulo nitum nang kolpo kami nitum akol chong hongbom lo halak kechok ti osomar KSC somar tum stame Rokes terang lapen pol terang ala nitum osomar lapen family lapen asonda taxi ladak Nissan Jane akula dahem putum stame atumang bong cingki haji bon pusini tum cewar colang bom lo nitum marideng ciparideng desi nitum loan order panchaylo district administrative apa nitum cikilo stame alang nitum akang sai pinyani ana bangke one sided mate hiwet akang sai silang tum pirong hala KSC somar pan bangke retar lipti atau bejo an bangke inur pan bangke nepon cek lo lapen hala kecok cek lem vek abang pu abangke hala bangke pinyani anta jui pong lo lapen atulat tame bon bedat lo la sopa sini tumbang ningdu abangke nitum tuning ri tame alang itum nitum kacuning ri lapen nitumang bong kamatha la kacimatha seroya bangke adi pipidet si ihibe da kang sai mate inur nep cek si alang itu mapan nona bangke kicok ciba bek abang pan bangke net nede lasi labang nitum ningduk lo lasi halak kinep nona bangke laki student asu marpena kaporsi alang itu live apa dia future ma thanange ko lo lason bote mo phi ke bang gilang ani bangke khai no ka choklem tum han ke kinep no tum han sia ko kicok ci bote mo phi khai no ka choklem no han dan nep pang bedet po laki choklem bon bom po kinep tum kan ne bon hai helo la song bote itu Karbiang Long society not only Karbiang Long lagi per thea dang kami la song society bangke hino dako lagi la pen solo pan aman ke jor binong aposi solo pan aman ke jor akahino kami klem long bangke daken nitum pini lang tuma channel pen bangke tung tuk lo la pen dak lo dake solo apan akachenek kilang rema bangke dake kiting pen chenglok la pen ham phangasong lapenda Karbiang Long arat tum kami kecerap ning ke hang he pusini libangke mat ni tuma bangke mat hako nang kokpo lapen lake arong kecelang pusini tumba mat hako nang koklo athe mi thanga dim vex tame banga khai nang ke dopen banga khai nang ke lang ropan ta kanilang ituma phan la ha ka he no society da dak itum pa ka ulang na phai no lang la song pong pen anta itum a hok akang sai bangke kicok ce kecokle ma bangal phansi akang sai bang pirong hala kinep don dek tum han bangke kicok ce pusi la khadam ro la son bo te itum we kimi kaya phan akimi ko nasi dola la ke we kimi tum han ke la ke khai no pusi khai no kam asai ke claim abang si non bangke claim rong lo the alang ituma future do alang ituma future non si student life lang tum ke non ba sila tuma phan khai no ke claim ke chok che ke jong dona posi jail ke bank ke nep kang nang kiri katar lip la tum bel chen ta belan ta deng de set pulo te ko pilo la ke lapen Karbiang Long people lo disi alang metang arpu ciklem ke dat ke even da osi even da TOP tum ta dak hat en long le ta pre ka tum ta dak hat en pote ko sono la lapen la song taxi law and order tum ka kis ta me ke chok che ke jong tum han jong sit hair bomb pulote dak ke Karbiang Long sa ci pupe da ta chok tum le dak ke police district pulo ci purang ni tum hui bang police atuma district la dak itum Karbiang Long kali la ke police ma district itum dodun long lo pusi tum ma thana ko non ke isi ta akam le klem ta ke kinep isi akam le khai no to klem to ma le ke lang ta kinep la son pote ko ma tu apor lo itum ma khai ke ching thor lang ke itum ma society ma tu lo por me lang ke non na por teng pote society ka phalang no lo sila dak ke involve the koklo itum
pinaan hampang asong tumke hampang asong ke thei tumke dak involve to pok dake society ke pami pan mangke dake aning hang hede si society ke phalang no jilang phase dake ka chirak do do ka chitu do kok lo la si pini ni tumat na tamat pan ke puji bangke ni tum dak song thom do ni tum le solo song thom men puji bangke nili tum stame non bangke osomar pan ke nepon long lo posi chok lo osomar ke chok che sinali tum nepon lo kasi non bangke asol long ke chok che bangke hala rengang se ni san jen bangke chok che bang mata neponang ko la pena lang litum akulat alang litum la so ke sa puthak ko bangke la pupua la mang ko ngacheng ki bang vitik apena justice long litik bangke kula bang ing ham nang chek ji la sila so kang hap a program bangke ni ko matu ko pion ni le la ni tum kan thek hala mang ni tum ordna ko la pen council ni tum department of bangke ni tum ki puji bangke la ni tum pini siam pasame ni tum alo pielo ada la so lo teng pensi alang itu pan ahok ang sai pineng la so adukan pan ing haponang ji a trading license ing kan ponang ji jate jan aka prek kulat pan sami ke dam tangan ni tami tum otpon roy bekari hut sami ko ani la so puthak che chong pon si roy bekari ta ing hap lo ha so hut ke chok ti pu jong dam si ke chok ti ro na te se dukan ing hatum ing hap lo dang te non na disan jen mate la so a jen tum pan stame sin mongol tum han sami tum ke chok ti thek lor pe nyok sa dukan ing hap thek kedat purote nang litum mate litum radakang sai dala ke isi vet enut chigun passing sai chot ko la ke kumani ki unik pan mangla ke abidun ro la chok chelo la kal biang long arat tala ke tumhan ke chok chela ke mo phi long itu hana mat hadia ji atau pasti ho ka pot si ke chok ti tum rat ang nut pat klang da pi bang ke chok che bang pu tum han bang ke adukan ing havek nang ji la pe trading license na ing kan vek nang ji la sila so pu thak long ham phang song do an same kal biang long arat ke ke ding tum same la so pu thak long RD ke pi pen arona teng pen alang ke makam che klem ye pansi nili tum bang ke nili tum song from Karbiang Women Justice Forum lapen Serdun Serpendeng Pertagasong lapen United Karbiang Women Association itu song thomen bangke demand lo la so trading license pini pena bang la tu min kan kontak nang po la tu ma pan aka hok aka sai pleng kritik ke bangke ing sai bonang ko la ke la si adukan ing hapon ni trading license kan po ni lapen ke chok che bang phanta nebra kopi ko son bangke law and order dom tame lang pami insai pami pensia lang itum koman ma ke chok che phan bang ke ot nang ji hala so ke chok che ve ka bang ku phan ke ot lang bang ke ni tum che don dun pami la bang ke kopi ko sona khania bang bang ke rat phan la tum si puting la lo ko te ka do ve rat ta ke chok che bang ku bang ke kar bia khai ave kumania jatia khai ave kumania kumia ave bengali ni tum la hai bu pe ke chok che bang phan pulote ni tum la bang ke che don pami la support kami insai se ko bangke komania tumar panet cek komania be dundu hala bang ni tum cecak ce lati ke bang dia ni bangke ni tum ka phere li ni tum majok panet phere ni tum ke mithang ke chok ce along kang sai dun ka jab dun posin ni tum ke komani nang kher ni tum phere re a ho kalong sin ni tum ajab ji la pen ke chok ce dove ko te hala so bang pan ke ni tum men samel lang tum pan kang sai biji hala bang sini tum bangke nang tum channel pen pulo la si la da ka bangke ni tum pini pen pulo ni tum hok si song di a hok long si arjab ji ni non ni tum ke thek long anas alam lo pote la bangke ni sanjen ke garada phan paklang da phi si tame law and order arona tang tum tame inside contact la pen lep ne William sila tum han pajui pong lo dokan na pa no an pinya ni anta wa khuli long pa do long bom la si inut hala ke chok chi kin nep don thang jong si nep thek kote areng si bang han da nep na ko ni tum ko kui bang ke la si ni tum nang suma channel pen pulo la pen nomor si bang member ni bang mo heta ni tum pulo council pan ni tum pl lo posi council tum adi pinang ji trading license kang khan pen dukan ka ha la so bang ke ni tum manang tum hoi channel pen same than lo la pen adi ke pi phasi ka do e phan tami ni tum chining ri lo athema ni tum ke mi thang khan ke claim ka li ni tum da khai long ri phasi ke claim ni tum ta society mesen nangi phan khai ni tum mesen nai phasi ke claim ko la so ke claim long bang ke komani patha komani hala bang ni tum che chak che la sini li tum angke nang li tum channel pen pulo la pen ni tum step dola ke claim hoji hala so step bang step by step ke ni tum until unless ke la so kot ke hok akam sa jong si nep tik la pen also mar pan same ka preka step bang pen ni tik bang ke ni tum bang ke che song bang do bompo isipe si che song bompo la ke la ke ni tum ka pang thak so ye ka me claim pulo bang la ke nang thanda la sila so long bang ke komani nang ke thela ni tum cha du de la pen komani ni tum han pen la bang ni tum ta la ka troi kre ni tum aron choklim ni tum aina aroate se ni tum claim ji la pen ni tum ka du long ateng ko ta komani pan long le de do ni si anu da hem long kita ma long kiri katar lo pula jo philo jo lo la bang ka ni tum troi kre athema warena be pen la hai tum tam thap long le la pen komani hem lu chok ta pe pen ta hai la long le
alang tum long baren do nang ji la dam phak na prubang bala bang tum ta kroi kri la pen la son ta taxi bel ke ka chiklem tum stami la dak do stami ki sumana lam ni tum adulong bang ke bel except se ta do la se arona teng pen jong se kiklem jong se lang tum den te te la ke loen ora ta court aron kar kanu la ke court aron kar kan sini tum kuji la si arona teng pen klem da pi jong se except te court aron kar kan bang ke la ke lang tum si chini ko aron ke lang tum si chini ba pran ni tum ta chini stami alang tum si chini ba pran ko se alang tum si chini ba pran ko te bi po se arona teng belang tum kam klem ke dalo hala bang lo tum hui bang ke la si da itum kar biang lo tum ke thege ding ta ing sam nun ri nang ne su phutha bang ke asu lam bang ma thari nang le tum asu sa lam ben si itum ham phang song mate itum society long bang ke itum long ri long bang ke ka hin pang cheng gi hala hello la si hem ka phalang ta tibit le pu ma thang ne tibit hello hem ka peru gi bang la so bo tu bang ke itum ka to be ta chini si ki me la si itum so ro so man ke ka choniri de krim lo kar biang lo tum council phan ta me ituma bapana ka charipon ake hai Dr. Tuliram Longhang na alang li sami initiative endi pusin ituma thadam alang li kadok abilong kami ho kakang sai na pidun ase alang li khan sami itum tuning rilo prabjin pen labang so ho kakang sai bangke kipira kicok che bang pan papan yapsi lapen kicok che vek atom pan ala ke ne vek atom pan tame kopi ko son bang bangke la bangke pilo puji kapkari kapatali pamera lapu ang bong tame lam ka pang sam ye phan bang thek lo ko te ni tum bang ke hala se ke nang ko stame innovator phan kang sai pi bong innovator phan ko pa jok bong la bang ni tum bang che don thek ke da ji la se pi ni bang ke nang li tum phan nang ke hang ma te ni tum nang li tum channel hoi pe nang ke tu don la mang the ke lan ben lo si ni tum ka pre song ta do lang lang tum stame so ku thak lam ning ji phong ji ang ma da to pi lo ni ga tong hindi lada ka chitong alamat sa kabangke pen nili tuma baidu ta ningdi lo pen nili tuma song bangke certain names bet ha song las nili tum bangke mo pen la baidu kan nili taxi la so amuni da phan bangke nepon bek nai ili karbi asumar hanang pon pito ke sulile la si pito song along bangke nili tum ta kuan nili tuma song bet ta unan ge ke song ni ke matalo la si bon bek nai dukan bon bek nai license than bek nai kusi ili bang las ni nam ke nang le tum non het jong kaning je Sri Mongol akulat pini pina bang bong hap nang ji la pen trading license than nang ji pusi nang le tum hang lo asi pini pina bang bong yang se trading license than thedet polote nang le tum so dak ka song deng ji pu kamatha do ma ka sik che song ke di ding pik ha ke pho ke cheng ha ba so kes video lang no ke viral ke cheng ka sini tum bang ke ka che song hi ma ka che sik lo boy phit sta me itum kar biang long si bang ta business na ka cho claim dun bang ko tum pot alang tum penta ko pine itum so mar phande ka dia do pen la hin chi dia se roi pen la tum pang sam ji bon to sin tum hong bon la sini tum che song se de la sini tum la so kang hong long bang ke di si phan sta me to ning di dam lo alang pen kami nang khan dun lo atau apong ni tum ada memorandum da pidam lo alang pen nang khan dun lo ni je ni tum tingwai ko la hin tingwai da sa na se alang li lo kami la so tingwai da sa por bang ke alang li kami biji de ta hai lo nang hang he de lo pinya ni anan hang he de lo jong hong bom ta na hang he de lo ni tum ma thalo la tum bang chi pang sam boy pis kami non bang ka chi pang sam the da si ni tum so mar bang phan ke si so mar phan bang ke in ne pon ne lo to ke jo bang ke in ne pon de la son sin ne pon de ko te alang ke ni tum ka chuni rida mate ni tum kang hong bang ke ni tum tha bang ke ni tum han ke useless lo la ke ka bilu pa be de lo adi pa be de lo ko pilo lang tum chi thek ko ja the pang sam ri nang pen net join na ko bang si ko lo la son pulote ni tum ha ke cheng si chong do ji ke stami ni tum ta la tum ta man ki pi itu malang aru no tan district administrative do law and order ko se tum man ki pisin tum ing hong ko wai phi talang tum ke ni tum phan ke nang ke lang plot join ni thang ta kali la tum ke ko join ni pen se lang tum ke somar phan ne pon la so pasin itu mang pini bang ke la so president bang ko do bon thuna ko le tum ke la pen memorandum tum tum scam han tum council phan tum tum pina ko itum ke pi ke ni tum ni hang hello alang tum no se line bang sonte atau war nang bang tum ne tum claim to look se ma thalo la bang ke si kumani ara tum kang tum phan tu ba tha ta hai kumani song ma ke la ton chen de si pang sam ri lo ke chin ki de si